Билиҥҥи сайдыылаах үйэҕэ иһит арааһа төһө даҕаны хара баһаамын иһин, туос иһит биһиэхэ сүрэхпитигэр ураты чугас. Быһыыта-таһаата, көстүүтэ, тигиитин мындыра, сыта-сымара барыта күндү буоллаҕа. Бэл диэтэр бу туос иһиккэ кутуллубут ас-үөл быдан минньигэс амтаннаахха дылы. Бүгүн биһиги биэриибитигэр туос иһитин тигиигэ норуот маастара мындырдарын көрдөрүөҕэ, кэпсиэҕэ. Уонна биэриибит иккис түһүмэҕэр гитара курдук романтиктар үнүстүрүмүөннэригэр оонньуурга холонон көрүөхпүт. Үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрө-истэ олороҕут, үтүө күнүнэн биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр. Онтон буоларын курдук биһиги биэриибит аһаҕас эфирга үлэлиир устуудьуйабытыгар төлөпүөннээхпит нүөмэрэ 42 38 97. Бу нүөмэргэ эрийэн кэлэҥҥит биһиэхэ быһа эфирга кэпсэтиигэ кыттыһыҥ, ыйытыылаах буоллаххытына биэриҥ. Онтон билигин үгэс буолбут ысыбыс оонньуубутун саҕалыахайын. Бүгүҥҥү таабырын маннык. Сыып таас оройдоох, үрүҥ көмүс үрүмэлээх, кыһыл көмүс оттолоох баар үһү. Таабырын уһун, онон өссө төгүл хатылыам. Сыып таас оройдоох, үрүҥ көмүс үрүмэлээх, кыһыл көмүс оттолоох баар үһү. Сөптөөх хоруйу билэр буоллаххытына биэһин 5 33 кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна сөптөөх хоруйгутун ыытан кэбиһэҕит. Онтон бастакынан сөптөөх хоруйу биэрбит биһиги көрөөччүбүт Вкусная шкатулка рецептов сурунаал саҥа нүөмэрин уонна Саха стиль ювелирнай маҕаһыынтан 1000 суумалаах сертификаты бэлэх быһыытынан тутуоҕа. Бу маҕаһыыҥҥа эһиги ыһыахха уонна мааныга кэтэр саха симэҕин чэпчэтиилээх сыананан сакаастаан оҥотторон ылыаххытын сөп. Дьэ, бэртээхэй бириистэри сүүйэн ылыаххытын сөп. Биэһин 5 33 кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна хоруйу суруйан ыытан кэбиһэҕит. Ол өссө төгүл студия нөмерин санатыым 42 38 97. Онтон билигин дьэ студияҕа көрсүөхэйин биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаластан айаннаан кэллэ норуот маастара Екатерина Семеновна Захарова. Үтүө күнүнэн Екатерина Семеновна. Браво. Дьэ этэҥҥэ айаннаан кэллин. Этэҥҥэ айаннаан кэлэн бээһэ кээттим. Сөп. Дьэ Екатерина Семеновна эн норуот маастараҕын дии. Бу туос иһити тигэҥҥин бу маннык үрдүк аакка тигистим да? Аха, бу туос иһитинэн. Тоҕо диэтэххэ мин Мэҥэ Хаҥаласпын. Тиэлиги диэн сиригэр олоробун. Бу дьэ 70 сааспын туолан бараммын, оттон били үлэм-хамнаһым суох буолбучча, дьэ тугу эрэ дьарык гыныахха диэн. Уонна буоллаҕына ийэм Попова Варвара Осиповна диэн этэ, аҕам Федоров Семен Иванович диэн этэ. Ийэм туос иһитинэн дьарыгырар этэ, иистэнэр этэ, тигэр этэ. Ол иһиттэн аһаабыт киһибин. Ону санааммын дьэ хатыны көрөн бараммын бэрэ мин эмиэ туос иһитинэн дьарыгыран бу былыргы өбүгэлэрбит иһиттэрин күөдьүтэн баҕар сатыыр буоллахпына баҕар тигиэм диэммин дьэ ылсарга баарын дьэ ол ылынан бараммын хатыннарым быраххаттары көрө-көрө дьэ таптыыбын диэн итилэри алдьатыам дуо диэн эмиэ аһынар курдукпун Аны ол да гыннарбын били баҕалаах син биир баҕам тиийэн аттан бэриһиннэрэммин бу дьэ туос иһиккэ дьэ дьарыгырдым. Дьэ ол гынан бу туос иһитин дигинэн былыргылар туос иһиттэн былыргы дьон бары аһаабыт иһиппит. Оннук. Бу хаманна арыы даҕаны, сүөгэй даҕаны, суорат даҕаны куттаххына ол аһын мээнэ аһыйбат. Уонна үчүгэй минньигэс амтаннаах буолар. Сөп. Ол гынан баран оттон бу мин иһиттэрбэр билигин туох да кутуллубат таах тигэбин. Оттон Мэҥэ Хаҥаласка өрүү эстепиэдэ диэн буолар, оттон сыл аайы култуура эстепиэдэ Дьэ онно выставкаҕа эй, эбээ хата бу туос иһиттик выставкаҕа кэлэр диэннэр Ол аайы Кыттаҕы. Кыттабын. Бу туос иһит Техастыыр бар буоллаҕына дьэ туос иһит туоһун ыраата кыайан бараахтаабаппын. 85 саастаахпын. Ол гынан бараммын дьэ баҕабын толорон кумаар да кумаар бириэмэтигэр бэс ыйын дьэ сүүрбэтин кэнниттэн бу туос хастанар буолар. Ээ, сайын оччоҕуна хастыыр эбиккин дии? Ыһыах кэнниттэн дьэ почти хахабы эттэххэ. Ааха. Дьонно бараммын дьэ ол биир эмэ сиэн оҕобун игин батыһыннаран бараммын дьэ туостаан кэлэбин. Дьэ онон тугабын дьэ харайан бэрийэн, онтугаҕын дьэ сэҥэриэн эмиэ үчүгэйдик уурдаххына. Оннук. Ааһа. Хараллыыта эмиэ баар буоллаҕа Хараллыыта эмиэ баар. Былыр буоллаҕына оҥочоххо уоллар этэ. Ону көрөр этим. Ол гынан баран билигин биһиэхэ оҥочох суох, ол оннугар оттон мин сөрүүн сиргэ сиргэ ууран Тэнитэн кэбиһэҕин да? Это хоркоту тэнитэбин, хоркоту сөрүүбүн. Это кээмэйиттэн көрөбүн Кээмэйиттэн көрөбүн. Дьэ хайдах били бэйэм туттарбыттан диэри курдук. Онон оттон бу туос иһиппит, оттон бу үйэлэргэ эдэр ыччакка баҕар бу хааллын диэммин кырдьаҕас киһи быһыытынан өбүгэм иһитин ото күөдүтэн бу норуот маастара буолан олоробун. Ото бу кырдьаҕас киһиэхэ эмиэ эн бочуот чиэс курдук бэйэм үлэбинэн, хамнаспынан. Уоннаттан бэйэм 10 оҕолоохпун. Отуту сүүрбэнэн аннынан сиэннээхпин, отуту аннынан хос сиэннээхпин. Өссө үс хос-хос сиэннээхпин. Дьэ олох баай киһи эбиккин, Екатерина Баай киһибин. Ол иһин дьэ бу баай киһи этэргэ дылы этэҥҥэ сылдьар киһи ыччаттарыгар кэнники хаалар кэриэс курдук оттон бу иһиттэр идэтигэбин бу киирэн кэлэн бу эһиэхэ ыалдьыттыы да олоробун. Оннук. Ата Екатерина Семеновна дьэ бу туос үлэлииргэ хайдах матырыйаалы? Ис тигэргэҥин? Тигэргэҥин үрдээх кытаанах. Оннук Туохха онуттан эмиэ таҥастыыгын, ыраастыыгын. Хайдах? Таһа бүтүннүү известка ити билигин нууччалыы эттэххэ известка курдук буолар. Дьону тэлби ыраастыыгын, сууйаҕын, тарыыгын. Уунан һууйаҕын? Уунан һууйабын. Аҥардас тугу да куппаккаҕын? Тугу да куппаппын. Уунан туохха ити күлбэһэх, аны ити билигин күлбэһэх баар. Тимир. Тимир. Ол күлбэһэҕин маннык тэлбэ аалаҕын. Оттон адьас халын куһаҕан туос түбэспит буоллаҕына ыраастаан олох гыдык чараас гына хастыыбын. Оччоҕуна билибит туоһун сымнаан биэрэр. Били таһа ыһырыттаҕына аны тигэргэр хайыта бара сылдьар буолар. Арыы чарааһаан биэрэргэ. Арыы чарааһаан уонна сымнаан биэрэр. Аны бу бараххаттары аны туттун хастын да санаан тиийдэ да бэйэлэрэ хайда эрэ эмиэ табыллан кэлэн кэлэрдээхтэр. Оттон арык тигээри гыннахпына табыллыбат буолан хаалар. Сөп. Екатерина Семеновна биһиэхэ көрөөччүбүт эрийдэһэ. Кини саҥатын истиэхэйин. Алло, үтүө күнүнэн. Алло, үтүө күнүнэн. Аха, истэбит. Ити эбээбититтэн ыйытыах буоларым ити хатыҥы хайдах хастыахпын сөбүй? Ол үлэм турар сөбө хатыҥтан мээнэттэ бак буллам дии. Ону ити ыйытыахпын баҕар. Хайдах хастыыбыный диэн дии? Аха. Туу. Өйдөөтүбүт. Ыйытыгар махтанабын. Хатын не буоллаҕына олох төбөлөөх оҕус быһаҕынан сэрэнэҥҥин ис өттүгэр маннык сулуойдаах буолар. Ол сулуойун алдьаппат гына бу туоһун эрэ алдьанар гына манна хайытаҕын. Бурдук тиит тур хатын турар дии, ону бурдук уһаты быһаҕын. Ол быһан бараҥҥын били адьас дьэ табыллыбыт бириэмэтигэр туоһун бэйэтэ бу хайа быстаххына тыс гына маннык арыллан хасынан хаалар. Тутуллан кэлэр. Тутуллан кэлэр. Ону дьэ били кыратык иҥиннэҕинэ ону бэйэн арааран ылаҕын. Оттон сатаан ылбатаххына туоскун алдьатан кэбиһэҕин. Оннук. Төчө хүрүнэ диэн сытыы уонна тумустаах быһах. Уһуктаах быһах. Уһуктаах. Адьас сытыы буолбатах. Уһуктаах быһах. Наһаа халыҥы били таарыйбат. Наһаа халыҥнык аны быспаккын. Чараас гына быһаҕын. Ол туоһун эрэ дьанар гына. Ону буоллаҕына, оччоҕуна буоллаҕына хатанын өлбөт. Бэйэтэ син биир көҕөрбүтүн курдук көҕөрө турар туокка эн алдьаппыт сиэйин оттон баас оннун курдук чэр буолан хаалан хаалаахтыыр буоллаҕа дии. Эттиэ. Ото ити хатыҥы көрөҥүн хайдах хатыҥнары Оттон бу үчүгэй туостаах буолаарай диэн. Бу холобур дьэ бу сааһа маннык кылгас иҥин нарыҥ буоллаҕына ылаһатыыгын. Оттон ону буллан мин холобур кыайан ырааппат киһи, чугастан ылар киһи ардыгар араас да түбэһэр. Ону буоллаҕына бэйэм... Таларым аһара суох диэн. Ону буоллаҕына хайдах гыныахпына адьаттым даҕаны да маны оҥоруохпун наада. Эп дии. Оччоҕуна үлэтин бэйэм биэрэр эбит Ол ыраастыырга дии. Үлэтэ буолунай. Аны маны холобур бу биир иһититигэр буоллахпына мин дьэ саппын бэлэмнэнэн, туоспун ыраастаан, дьэ туоспун оҥорон, аны бу талаҕа диэн баар. Бу дьэ ол хомпу диэн үрэхтээхпин. Ол үрэҕим барахсаттан киирэммин талах талахтыыгын талахтыыбын. Ол талахтаан таһааран мантыабын дьэ эмиэ ыраастыыбын. Бу тас сылыдаһыным бүтүннүү ыраастыыбын уонна ол талахпын икки гына хайытан бараммын эмиэ бу маннык нарын кынаттан эмиэ кыһан оҥоро оҥоробун сөп дии. Ону эмиэ куурдаҕын хатараҕын. Ону буоллаҕына дьэ холобур куурдаҕын хатараҕын дуо диэҥҥэ дьэ бу маны көрдөрүөхпүт Ээ бу. Бу. Талах. Талах. Дьэ бу бу талаҕы бу бу маннык арааһынай оҥоробун бу бу иһиппэр батар гына бу кыыран аҕалбытым. Сөп, бу буоллаҕына бу маннык кыра уйгуларга барар. Сөп. Аны туран туос бытаххайынан бу хаманныктары кытта олох бытаххайбын да барахпаппын маннык оҥоойук эбэтэр итиннэ кыра хаппахтаах иһи да оҥораатыыбын. Сиэттэрим өлбөхтөр, оҕолорум өлбөхтөр. Онно бэлэх гына бэттэлээн иһэбин. Эти бу маннык гына дьэ суон соҕус бу иилэри эмиэ ол үрэхпиттэн бэрэһиннэрэбин. Эмиэ ыраастыыбын, эмиэ. Уонна барытын маны бурдук хататтаан бараммын, оҥоттоон баран хатаран биһэбин. Сөп, аны аны туттаары гыннахпына. Амынтыгабын кэлэрэммин дьэ хөрүүн ууга, ууга угаттаан биһэбин. Дьэ ылан тигээри гыннахпына. Оччоҕо били һымныыр. Ону ыламмын Көнөр маннык көнөр. Ону мин дьэ бу иһитим быһыытынан мин хайдах баҕарар тутан. Аха, сөп. Екатерина Семеновна биһиги билигин кылгас тохтобул кэнниттэн кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Күндү көрөөччүлэр, биһигинниин буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги ысымыс оонньуубут салҕанан барар бүгүҥҥү таабырыны болҕойон истиҥ. Сыып таас оройдоох, үрүҥ көмүс үрүмэлээх, кыһыл көмүс оттолоох баар үһү. Билэр сөптөөх хоруй билэр буоллаххытына биэһин 533 кылгас нүмергэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон бастакынан сөптөөх хоруйу биэрбит биһиги көрөөччүбүт «Вкусная шкатулка рецептов» сурунаал саҥа нүөмэрин уонна «Саха стиль» ювелирнай маҕаһыынтан 1000 суумалаах сертификаты бэлэх быһыытынан тутуоҕа. Бу маҕаһыыҥҥа эһиги ыһыахха уонна мааныга кэтэр саха симэҕин чэпчэтиилээх сыананан сакаастаан оҥотторон ылыаххытын сөп. Дьэ, Екатерина Семеновна, бу туос иһиккэ барыта бу айылҕа матырыйаала туттуллар эбитчи. Ити талаҕын, туоһун, аны бу сабын эмиэ холобур ити сылгы кутуруга дии. Мантыган бу холобур бу киэргэллэргэ бу сылгы кутуруга барыта. Онтон Бу дьэ били туохтуурбар көтөрбөр мин таҥаһы билигин тигээри гыннаххытына көтөҕүт дии. Ол оннугар мин иҥиир хабы туттабын. Иҥиир хап диэн холобур сүүһүттэн сүүһэ атаҕыттан иҥиир сап диэн ылыллар бу маннык. Ону хатараммын Оччо иһинэн эмиэ тигилээх, таһыгар боло бу көстүүлээх бу холобура кутурукпут холобура бу сылдьар дии иһигэр буола ити иҥииринэн туттаҕын бу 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 иһин иҥиирин этигэр бикки талах холобура бу талахтары туттараргар дии бу оччоҕуна буоллаҕына били тигэрбэр удобунай да буолар уонна сиигэ боҕордоон били ыга тардыллан буолар Ото кутуруккун хайдах бэлэмниигиний? Дьэрэ кутурук кутуругум диэн Дьэ, Бу бу дьэ оҥорон аҕалбытым ээ. Бу кутурук. Сылгы киэнэ хайаан да хара кутуруга. Оттон тоҕо диэтэххэ көстүүтэ оннук үчүгэй. Былыргылар оннук тигэллэр эбит. Так бу хамантыгам дьэ сылгы кутуругуттан төбө өттүттэн. Били сылгы кутуруга алын өттүттэн, бу сир диэки өттүттэн. Олобу субуйан ылабын. Бурдук тутан бараммын. Хэп. Ол ылан бараммын дьэ бу холобур бойууларбар аҕыстыы устууканы бу баайабын. Бииргэ тутаҕын ити Дьэ бу тутан бараммын бу мантыкабын былыргы эмээхиттэр бараххаттар манна ньилбэктэргэ хатаахтыыллар этэ. Ону көрөр аҕай этим оҕордахпына. Мин буоллаҕына аныгы эмээххин сиэринэн арыы култуурунайдаан маннык тутабын. Аҥардыгын? Аҥардыыбын. Баҥардан баран бу дьэ сөмүйэлээх эрбэхпэр кыбытабын. Уонна дьэ маны маннык бу илиибинэн имэрийэбин. Ону буоллаҕына өссө манна кыратык туора күл эбэтэр избиэскэ эҥэ маннык сотон ылааччыбын. Оччоҕуна үчүгэй баҕайытык хатыллан хаалар. Ону маннык эрийэ тутаҕын курдук да? Бурдук эрийэ тутабын. Холобур бу хаппытым манна баар буолуо. Бу билигин илиим ньуолбу бара сылдьар. Оннук. Бу хаппытым бу. Бу сылдьаллар. Ити Бу хатыллыбыттар. Хатыллыбыт. Аны туран борустуой ыаҕастары холобур тугун биири да галаахтаабатахпын борустуой ыаҕастары тигэбин бу холобур маннык гынан баран манан борустуой иилиибин уонна түгэх өттүн буоллаҕына бу сылгы бу сиэлинэ сиэлин эмиэ туттар эбиккин сиэлин эмиэ туттаҕын ону эмиэ хара сиэл наада ону буоллаҕына бу манна бар сиэлин дьэ холобур хатан бараммын Бу ойоҕос сиигин эбэтэр бу түгэх сиигин бу манныктаабаккабын эрэ бэйэтинэн тигэбин. Манна туос хостутаммын. Дьэ холобур ол оннук ыаҕастарга эн үүтү кут, сүөгэйи кут тэстибэт. Оннук ити хос тутабын диэтин дьэ чоҕун ити хас да хос буолар эбит дьэ чоҕуна иһиппит. Ата бу икки хос. Бу маннык хайаан да тутаҕын. Аны бу түгэҕэр ол боростуойдук тигэр буоллахына хаманна мии бурдук тукуруччу Туос кырыйан бараҥҥын эмиэ хостутаҕын. Олох таҥаска Тоҕо диэтэххэ бу түгэҕин бөҕөргөтөр. Били былыр ас куталлар буоллар хэптиэ. Биэтэстэнэр курдук эбит. Биэтэстэнэр курдук. Эбэтэр маннык ити ойуу сыбыыр сыбыыр курдук хостутуллар. Оннук. Онтон дьэ бу аны сииктэригэр киирдэххинэ Катерина Семеновна бу холобура араас-араас сииктэри туттаҕын дьэ холобура бу. Бу му ону хайдах ити? Дьэ бу Бу сиикпин өссө бэйэм да билбэппин. Били ийэм хайда эрэ тигэр этэ. Ээ, ону өйдөөбүккүн. Ону өйдөөммүн бу эрийэ тута тутабын бу арый көрөр эрдэхпинэ тикпитим. Оттон билигин буоллаҕына ураһалыы анньан. Бу миэх олоро үс араас сиик сылдьар дии. Ити бу бу ити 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 буоллаҕына бу быыстарыгар билигин аны быыстарыгар уган кыайан тикпэппин тоҕо дии көрбөппүн бу кылым иккэрдиэр уган бараммын манык тардаары бу кылларым быстан хаалаллар ол иһин билигин те туоху сэкириэппин барыта кэпсиир буолла маннык ураһалыы анньабын боростуойдук арыы судургутутан дии судургутутан аны туран ити ол саппын алдьатыахпын эмиэ хара бу мантыыбыт олох көстүбэт бу сылгыбыт кутурук аны сылгыны сиэбэттэр Ону үлэтэ да бэрт эбит. Дьэ араар да, онтон аны хат даҕаны дии. Аны оттон дии бу быалыырбытыгар хайаан да быабыт эриэн буолуохтаах. Хайаан да үрүн бу эмиэ ол бу сиэлэ бу мүлүһэ сылгы киэнэ. Ону хайаан да маннык эриэн Маҕаннаах хараны дьүөрэлии тутан. Ээ маны киһи бэйэтэ киэргэтэн хатыан да сөп маннык Оттон өрүөн да сөп, ким баҕарар таккуйдуонан оҥоруон сөп. Оннук. Екатерина бу аны өҥнөрө бу холура арый атын атыттар. Дьи хороҕо арый хараҥа, хорохторо арый сырдыктар. Диити буола туохтан хатын сааһыттан иин тутулуктаахта? Дити сааһыттан тутулуктаах быһылаах. Хороҕум буоллаан биле дэрдэрим бурдук маҕан сырдык баҕай буолаллар. Оттон арый саастаахтарым бу сааххайдыҥы буолаллар. Эп дии. Аны туран бэйэм оттон ити холобур хара бу дьэ бу Иһиттэргэ бу ойуу оҥоробун дии бу харана. Ити дьэ бу манна үчүгэйдик көстөрдү ити. Киэргэтэн. Сырдыга. Онно буоллаҕына бу бу хара туоһун мээнэ көстүбэт. Аны былыргы курдук уҥучах суох. Былыр уҥучахха хараардаллар быһылаа этэ. Уҥучахха туос бөҕө сытар буолар буолара. Оччо харалыытыттан эмиэ Ону буоллаҕына билигин мин дьэ бурдук ол үрэҕим барахсаҥҥа иннэри түспүт, сууллубут өлөн эрэр хатыттар баар буолаллар. Ол онтон ыллахпына сотору хараарар. Киитэ иһигурдах. Тэптиэ. Ити ол киһи үлэлээтэҕинэ, ону бэйэтэ быахаттаан атта иһин токкуйдаан була сатыыр буоллаҕа. Оннук буоллаҕа дии. Иһин бэйэтэ кэлэн иһэр буоллаҕа дии. Бу дьарыктана сылдьар киһи. Дьарыктана сылдьар киһиттэн бэйэн оннук быахаттааҥҥын иһин була сатыыр буоллаҕа дии. Отен дьэ бу ханныктары хаамай тигэҕини ыаҕайалары, ыаҕастары, бу холобура чабычах Ити буоллаҕына чохоон ытыйар чабычах. Ээ, арыый даҕаны бу үөһээттэ саллаҕар. Саллаҕар аһа, манна ытыгынан ытыйаргар били алын өттө арыыта дьиэрийэригэр маннык дьэ өр ытыйанна чохоон оҥороллор. Онно бу алын өттө ол иһин үмүрэх буолар, үөһээ өттө саллаҕар буолар. Ээ, сөп. Онно ыаҕайалары ордук оҥороҕун да? Аны бу ыаҕайаларын буоллаҕына, аны алын өттүлэрэ аһаллаҕар. Тоҕо диэтэххэ, алын өттүгэр аһын элбэҕи манна аллара киириэхтээх. Аа, сөп. Иккитин сыны биһиэхэ көрөөччүбүт эрийдэһэп, истиэхэйин. Үтүө күнүнэн. Аа, үтүө күнүнэн. Аха. Истэбит. Аха. Баһаалыста хаҥар ыйытыылааххын дуо? Ыйытабыт, ыйытыахпыт уонна хайаан Ити бу эдьиийбит хантан сылдьарый уонна хантан кинини булуохха сөбүй, сүбэ ама ылыахха диэн. Сөп, ааха. Өйдөөтүбүт аха. Хантан сылдьарый диир, онно хайдах булан эйитэ сүбэ амалаары гынабыт диир. Мээ Хаҥалас Тиэлиги нэһилиэгиттэн сылдьабын. Первый Наахарев Тиэлиги диэн бөһүөлэктэн. Онтон Екатерина Семеновна төлөпүөҥҥүн биһиэхэ редакцияҕа арыйдахпына көрөөччүбүтүгэр этиэхпит. Сөп? Ааха. Сөп. Онтон дьити бу уһун синньигэстэр аны эниннигэр бааллар. Дьэ холобура бу ааттара ким диэний? Дьэ бу бу иистэнэр иһит диэн. Дьэ бу иистэнэр иһит холобур мин бу малбын угаһыйабын. Сөп. Оттон бу төгүрүктэр буоллаҕына мал иһитэ диэн. Былыргылар оттон эрэйдээхтэр хокку булааттарын, эбэтэр чараас былаачыйаларын Эбэтэр туора үчүгэй материалларын уор иһиттэрэ. Дьааһык оннугар, чемодан оннугар, эбэтэр хомуот оннугар диэххэ. Киэргэллэрин иин киэргэллэрин уруохтарын хөптү. Холобур мин оннукка анааммын оттон бу киэргэлгэ анаан дьэ холобур бу хибилигин бу оҕолор манна көмүстэрин, игин киэргэллэрин угуохтара диэммин бу хаппахтаах. Кэбиһиэхэ өссө көрөөччүбүт эрийдэ Катерина Семеновна истиэхэйин. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн баһаалыста хаҥар. туран бу Екатерина Семеновнаҕа улахан махталбын тиэрдиэм Улахан махталбын тиэрдиэм этэ. Көрөргө олус үчүгэй эбит бу кырдьаҕас эбээлэрбит бу өбүгэлэрбит төрүттэрин умнубакка бу сахалыы иһиттэрбитин бу оҥоро сылдьалларын көрөргө олус үчүгэй. Эдэр ыччат үчүгэйгэ тардыстар эбит уонна олох ынырык интэриэһинэй эбит, олох киһи олох тигиэн эрэ баҕарар диэн этиэхпин баҕарабын. Баһыыба. Баһыыба. Ити көрөөччүбүт наһаа үчүгэйдик эттэ ити өбүгэлэрбит өгүстэрин даҕаны сөргүтэн уонна эдэр дьоҥҥо холобур буолан. Оттон иккисинэ үөрэнээччилээххин дуу? Үөрэнээччилээххин дуу? Сиэннэрин иҥин хатыыллар? Дьэ хатыахтарын сөп. Ол гынан баран билиҥҥи оҕо Дьэ ол быыһы курдук марайдаабат. Үлэтэн. Аха, наһаа үлэтэ элбэх эбит. Наһаа үлэтэ элбэх. Аны холор бу тигиирэ буолбатах, аны таҥастааһынын баар дии, харайыын барыта. Ону буоллаана, холобур кэнэҕэс бэйэм суолбун хатаран баҕар сааһырдахтарына, баҕар тигиэхтэрин сөп. Диэн баҕарабын аттан. Оннук. Сиэннэрин, хос сиэннэрин даҕаны. Кыра-кыра итинник ыаҕай, оҥоойу иҥин тигэ сылдьыбыттара, кыра кыра эрдэхтэр кыргыттар кэлэннэр. Ээ, хин баҕалаахтар. Хин баҕалаахтар. Онтон ити бу кээмэйдэрдэ ити ыаҕас уна ыаҕайа диэн туохтарынан уратылаахтарый? Ити бу өссө улахан ыаҕастар бааллар. Холобур, былыр ыаҕаска уу да баһаллар. Ээ, чоҕуна? Ааһа, ыаҕаска ынах үүтүн да куталлар. Холобур, хотоҥҥо дьиэ баран баран өлбө үүттэрин ыаҕаска кутан аҕалаллар. Кээмэйдэринэн оччоҕуна эбиттэ. Аа, сөп. Дьэ, Катерина Семеновна, бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар, олус үчүгэй сүбэни-аманы биэрбиккэр махтанабын. Эйиэхэ бэйэҕэр этэҥҥэ буолууну уонна доруобуйаны баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Баһыыба. Билигин асчыт Евдокия Андреева штрудель диэн бурдук аһы эһиэхэ астаан көрдөрүөҕэ. Дорооболорун, мин аатым Андреева Евдокия. Бүгүн биһиги штрудель изюмнаах, яблокалаах уонна грецкэй ориэхтааҕы буһарыахпыт. Онно биһиэхэ наада бэлэм слоеный тиэстэ, илдьирийбит грецкий орех, мүөт, изюм, үс яблоко, сымыыт, ынах арыыта, корица уонна сахарнай пудра киэргэтиибитигэр. Бастаан биһиги изюмутун уунан кутабыт уонна уончука мүнүүтэҕэ туруорабыт. Изюмутун илитэ уурдубут, аны яблокобутун ыраастыыбыт уонна кырбастыыбыт. Дьэ бу курдук ыраастаммыт яблоконы кырбастыыбыт кубиктарга. Бу курдук яблокобытын бэлэмнээтибит. Манна эбэбит грецкий орехабытын Манна эбэбит мүөт бутун. Уонна барытын буккуйабыт. Буккуйдубут, бэлэм буолла, аны корицаны эбэбит. Корицаны элбэҕи эппэппит, бэйэтэ прянай амтан эрэ биэрэрин курдук. Буккуйабыт. Начинкабыт бэлэм буолла, ону туора уурабыт, ону тиэстэбитигэр түһэбит. Тестобыт прямоугольнай формалаах буолуохтаах. Тестобытын бэлэмнээтибит. Дьэ онно манна начинкабытын уурабыт. Начинкабытын ууран бараммыт, аны тиэстэбит аҥарын ынах арыытынан сотобут. Штрудельбытын суолу тутабыт. Бэлэм штрудельбытын желтогунан отобут. Желтогунан сотон бараммыт штрудельбытын пергаменнаах противеҥҥа уурабыт. 180 градуска ыһылыйбыт духовкаҕа штрудельбытын угабыт. Уонна сүүрбэччэ мүнүүтэ кэтэһэбит. Штрудельбыт бэлэм буолла, сахарнай пудранан киэргэтэбит. Минньигэстик аһаан. Киһи дьоҕура хас баҕар сааһыгар арыллыан сөп дии саныыбын. Саамай сүрүнэ онно аһаҕас буолуохха наада. Бүгүн биһиэхэ студияҕа кэллилэр гитараҕа оонньуурга үөрэтээччи эдэр дьон Еремей Петров уонна Дьулустан Дарвидонов. Үтүө күнүнэн Еремей Дьулус. Дьэ бу гитараҕа эһиги оонньуурга үөрэтэҕит ээ дии. Ону ким баҕар ылла даҕаны оонньуон сөп да? Ким баҕар, ну, возрастные, ну, тугуттан сааһыттан көрөллөр. Оҕо, например, где-то 9 уонна 10 сааһыттан биирдэ оонньуур кыахтаах. Бэһис иин класстан. Онно били оҕо кыра оҕо ылыммат буоллаадьа. Онтон улахан оҕо уже маннык целеустремленно кэлэр. Оччоҕуна хаамай сүрүнэ баҕа наада да? Баҕа наада. Ото ти сааһыттан диэтигиччэ ол аата олох кыдьаас киһи миэхэтэн оонньуу хоҕа да? Олох кыдьаас киһи оонньуур. Ну, өр өр процесс болар. Оҕо түргэнник ылынар чем кыдьаас киһиттэн. Аха, үөрэниэн сөп, ол гынан баран били ылынара арыйбытаан диэтигитти өр хоҕус. Ото дьэ бу хас оҕо эһиэхэ хастаах дьоннор холобура кэлбиттэрэй? Саастаах. Миэхэ хаамай кыра аҕыс саастаах аҕыстан кыраны ылбаппыт. Онтон улахан дьонтон 65-тээх. Бары үөрэммиттэрэ аҕыйах аҕыс занятие иһигэр уже аккорд тыллар, уже мелодия оонньууллар, на тугунан көрөннөр оонньууллар, табатураннан. Нотанан. Ону чоҕуна нотаны билиэхтээхпин да? Баҕалаах буоллахпына. Бастаан гитараҕа туох бар, таблатура диэн бар. Ол арый чэпчэки соҕус чем нотаттаар. Нота, нотаны үөрэнэргэ главное туох надо. Грам, грамотнай буолуохха надо, музыкальный грамотный. Оччоҕо биирдэ маннык үөрэнэллэр түргэн. Оччоҕуна биир кыра даҕаны били слух наада курдук эбитчи били этээччилэр диэн дьону бу дьэ эһэ үктээбит кулгааҕын быһа иҥин диэби курдук оннук даҕаны дьоннорго оонньуурга кыах баар да. Оннук да киһи үөрэнэр. Ото дьэ хаамай боростуой холоро дьэ үөрэниэн баҕалаах киһи кэллэ дии. Оны эһи кинини хайдах дьэ үөрэниэн сөп дуун диэн быһаараҕыт иҥин дуу? Тугу бит оонньотон көрдөрөҕүт иҥин? Бастаан бастакы занятиеҕа ону бэрэбиэркэлиибит. Кэлин хоруттараллар, кэлэллэр. Анна дьэ оонньотон көрдөрөбүт. Маннык оонньуугун диэн бэйэбит көрдөрөбүт. Маннык аккордтар, маннык мелодиялар оонньуохпут, оннук кини бастаан оннук кини онно бэрэбиэркэлиибит дьэ. Антон уже били бэйэбит көрөбүт. Кини түргэнник үөрэнэр эбит дуу, бытааннык ылынар эбит дуу. Киниэхэ более били хас биирдии киһиэхэ атын подход. Уже биһи билэ булла Киһини бытааннык ылынар буоллаҕына чэпчэкиттэн хаҕалыыбыт, түргэнник ылынар буоллаҕына уже более били орто соҕус. Вот эти ыарахана чэпчэкитэ диэн ол туохтан тутулуктааҕый? Чэпчэки туохтар мелодиялар холобур биирдии нотанан биирдии струнанан оонньооллор. Биир струнанан. Холобур лесу родилась елочка. Ну, инди курдук биирдии нотаны оонньоолор. Онтон уже иккис нота, иккис туох барар, иккис струна, онтон үһүс, онтон элбээн ыараран ыараран. Ааха, ну кочоны эбен-эбен иһэр буоллаҕа дии, струнаттан. Биир струнаттан хааланар барыта. Э, барыта иһин биирдии. Ото же бу хиги гитаралар бу хас струналаах боларый? Алта. Алта. Аха, онтон сахалыырга чоҕуна эмиэ алтаттан алта струналаахтан хаҕалыыр курдук буоллаа дии. Онтон билин электрическая индиан бар, ону хим bir принциптара биир да? Биир эрээри бастаан буланнык акустическай гитараттан хаҕалыахха наада. Били туга дии хаби базата. Фундамент манна хатар. Маны үөрэтинэн аҕаны электрогитараҕа уже үннүр кыахтаах. Атыыр буолар дии. Атыыр буолар. Ота эһиги бэһаат хас сааскытыттан оонньообуккутуй? Мин тохсус класстан оонньуубун. Ону хайдах дьэ бу баҕа санаа кэлбитий бу оонньуур хаҕалыырга үөрэнэргэ? Онто ырыа истэбин, уруккаттан ырыаҕа дьоҕурдаахпын. Ырыа истэрбин сөбүлүүбүн. Онтон иһин улаата түһэн баран ырыаларым барыта гитаранан хайанар эбиттэр, оонньонор эбиттэр. Ону мин эмиэ инник гитараны оонньуу маннык ыллыахпын баҕарбытым. Костер аттар олоро, нии табаарыстарбын кытта маннык ырыалары ыллыахпын баҕарбытым ол иһин гитараҕа кэлбитим. Үөрэнэр. Бастаан ханнык мелодияны оонньообуккунуй? Аан бастакы мелодиям, ото хөбүлээбит мелодиям Green Day диэн группа бар. Омуктуу. Кинилэр Wake Me Up диэн композициятын онньорго үөрэммитим аан бастакы. Оны онньон иһитиннэрин да ол ханнык дьэ бастакыны? Бу аммастыгы үөрэппит туумалар. Отын ким ким үөрэппитэ эйигин? Бастаан по слуху хайаабытым, таһаарбытым. Ырыаны истэбин. Аны ырыаны истэн олорон гитараҕа хайаабытым. Бу нота бу баар буолаах, маннык гынаҕын. А бу бу баар эбит. Онтон иккис нотаны көрдүүбүт. Онтон дальше маннык. Онтон маннык эбит, маннык оонньуубун. Бен оонньоон көрөнгүн оччоҕуна. Оонньоон көрөн аха. Буллун да? Методом тыка диэ курдук. Баттаан баттыгын, онно бу баар эбит айыгын. Ноталары булаҕын онно оонньуур. Төчөҕүнэ иһин биир кырдьык били слух наада курдук эбит. Туох слух туох диэххэ чэпчэктик ылынар киһи слухтаах буоллаҕынан түргэнник ылынар. А так киһи слуга суох буоллаҕынан онтон тугатын развивайдабатах буоллаҕынан уже киһи көрдөрөр маннык нотанан көрөн оонньуур буолар көннөрү. Отой Реми? Мин оскуолаажан ньават этим. Оскуолаажан көннөрү баҕарар этим. Ымсыырар эрэ диэн курдук. Антан Дьокуускайга кэлэн баран үөрэххэ киирэн баран исписээлинэһим ол инструменым специалитет да гитара именно үс сыл именно гитара үөрэммитим. Музыкальнай училищеҕа чоҕуна буоллаа дии анаан педагогический колледж үөрэх кыһатыгар. Оччо бэһин баҕа санааҕын толорбут курдук эбиккин дии. Баҕа санааҕын толорбут. Тээн дьаханныктан ким эрэ эмиэ мелодияны эһэбилис тэҥҥин Онньоотун. Көннөрү бэйэм кырадахпыттан биле ыллырбын хөбүлүүбүн. Ол иһин билиһин биир. Онна гитара более тохоҕус дьэ. Ыллын дааны ханна бары дьыбараан. То били үөрэхпэр кэлбитим. Таллараллар. Фортепиано анньохумараан ду, баян ду, гитара ду. Фортепиано токкуйдаатым. Анньохха хэп. Онтон ханна дьорбаппын кыйан. Баяны хоспоппун. Гитараны ыллым хүктүм дааны ханна бар баран. Оннук эбит кырдьык санаа. Биир өттүттэн ыллаххына эмиэ оннук эбит. Более били чэпчэки. Оны этэллэр эбит бу гитара диэн бу романтик айын хоҕус дьоннор инструменнэрэ диэн холоро дии. Билим ааҕын эппитин дии. Дьулус костер аттыгар, оонньуурга диэн кырдьык даҕаны дии. Онно били серенада иҥин ыллыыларыгар эмиэ кыыс түннүгүн анныгар кэлэн гитаралаах иҥин ыллыыллар дии. Чэ, олус үчүгэй. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги ысымыс оонньуубут салҕанан барар. Бүгүҥҥү таабырын маннык этэ. Сыып таас оройдоох, үрүҥ көмүс үрүмэлээх, кыһыл көмүс оттолоох баар үһү. Сөптөөх хоруй билэр буоллаххытына биэһин биэс отут үс кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон бастакынан сөптөөх хоруйу биэрбит биһиги көрөөччүбүт Вкусная шкатулка рецептов сурунаал саҥа нүөмэрин уонна Саха стиль ювелирнай маҕаһыынтан 1000 суумалаах сертификаты бэлэх быһыытынан тутуоҕа. Бу маҕаһыыҥҥа эһиги ыһыахха уонна мааныга кэтэр саха симэҕин чэпчэтиилээх сакаастаан оҥотторуоххутун сөп. Еремей Дьулус дьобу любы группа репертуарыттан олус үчүгэй мелодияны оонньоотугут дии. Бу дьэ ыарахан мелодияларга киирсэр буолуо ээ? Бу уже игра в ансамбле болар. Уже ики киһи, бир киһи аккордун оонньуур, перебордары, бир киһи вокальный тугун оонньуур. Ырыатын, ыллыыр тугун линиятын оонньуур. Өссө арахсан оонньуур Өссө арахсан оонньуур, да. Дьэ, холура мин дьэ бу оонньуохпун баҕардым диэн эһиэхэ кэллим, һэ? Дьэ, ону хайдах дьэ бэрэбиэркэлиигитий? Бастаан кэпсиибит, гитараҕа бу чаастарын кэпсиибит, лааттардаах тимир опция опциянан гитара туһунан маннык оонньууллар диэн көрдөрөн биэрэбит. Онтон уже задание биэрэбит, бирэбиккэлээн көрөбүт чувство ритма. Онно уже маннык уҥа илиибитин бирибиккэлээн. Дьэ, ону ол ритмутун дьэ хайда бирибиккэлиибитий? Ритмутун оҕустаран көрдөрөбүт. Холобура хайдахтары? Ытыспытынан даҕаны бэрэбэккэлиэхпит, например. Тэр холобура? Самый простой бой, да? Там, та-там, та-та-там барар. Ону батыһахтаах кини. Сөйдө. Вот, ini Онон бити бэрэбэккэлиибит, онтон уже идитер гитара беребит, оҕустаран көрдөрөбүт, ити ритма. Ити бонньаабыт там, та-там, та-та-там, Бойбут боһуджар. А, ити Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Ити чөтү там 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 гуммутун там боһуджар. Тахсан кэлиэхтээх. Уай, боруобалаан көрөбүн маалыста. Дьэ. Илиибитер ылабыт онно. Ханакайы бар Бу икки ударбыт там, там идет бу илиибитинэн. Аха, онтон ыйар тарбахпытынан үөһээ, улахан тарбах, ыйар тарбах. Вниз, вниз, иккитэ вниз, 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 вверх, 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 вниз, вверх. Онно тириитимы табаһатыыбыт. Там, та, там, там, та, там. Ага. Кыратык табылынна да? Да, шөй. Ага. Ол ата кыра слух бар дедим Бар, да? бар. Чувство ритма. Чувство. Чувство ритма, ага. Слух тен атын атыннык биребекелинер. Ага, Холобур, билигин эһиги көрдөрбөккөбүн ноталар оонньуом. Эһиги таайахтаахыт бир звук или икки звук. Ой, ага, дьэрэ. Хас звук истэҕитий? Биир. Бу икки звук буолар. Да. Онтон дальше. Ага. Дьэкке. Бу үс звук буолар. Үс буолар. Инник үс баар диэхпэр дылы. Инник гынан бу маны бэрэкэлигин. Бастаан алларааҥы, онтон үһэ тахханя. Буолар. Или икки буоллаҕынан Дьэ билиин иккини иттиме? Бу иккини истэҕит. Онно бигэ ойнотоххо Ээ, сөп. Өйдөөтүм. Аны үһү үһү чоҕуну ойнаан көрүөххэ да дьол. Сэрэ өйөхөрө. Дьэ, үс наһаа үчүгэй Искитиэр ыллыгыт бу истиит иһиттиит звугу. Үс звук бар олата үс тигис. Ити быһааран эппиккэр кырдьык даҕаны. Киһи уже развивайся гынар дьэ. Бэйтер ылынар. Оннук эбит. Инник ол иһин учуутал наада буолар. Ото хей бу холура маннык маннык диэн очооннук бу тарбахха манна уур онтон маннык тат диэн наар үөрэ. Очоно ону арай умнан кэбистэҕинэ. Умнубат. Ини умнубат. Ону умнубатын курдук специально уһуртарабыт. Бартын тетрадька көрдөрөбүт. Хата кынныхтаҕын, хайдах оккорун, хайдах аллараа хор, үһээ хор ханнык тарбаҕынан, ону барытын манны көрдөрөн, ханна тарбаҕын уурарын диэн ону барытын көрдөрөн биэрэбит үөрэтэн. Ыйан кэрдэн биэрэбит манна. Ага. Онтон дьэ, хаамай били борустуой мелодияны оонньоон көрдөрөҕүт. Холобура дьэ бастакытын аан бастаан киһи олох били хатаабат киһи оонньуон сөптөөҕүн холобура. Үчүгэй. Наһаа үчүгэй Киһи барыта билэр мелодията. Төрөөбүт күҥҥүнэн диэн дии. Киһи холобура чугас киһиэхэр төрөөбүт күнүгэр бэйэтэ үөрэнэн холонон маннык ыллаан көрдөрүөн эбэбит. Холобур оҕо паапатыгар оонньоон хөп төрөөбүт күнүгэр бэлэх курдук буолар подарок. Ону бу гитараҕа оонньооһун диэн кырдьык даҕаны тута түмүгэ көстөрүнэн. үчүгэй эбитти. Уже результат бар уже. Ага. Ото типа гитара арастах болар да? Гитара арастах. Шестиструнная диэн бар, алтыструнналаах. Семиструнная диэн бар. Онно уже өссө сон струна бар болар. Өссө хэттис струна маны үһэ түгэр. Онно 12 струнная диэн бар. О, ачылбагын. Бу мантан икки төгүл элбэх. Икки төгүл элбэх. Эрэри оннук же звук, эрэри икки икки терехил, икки икки бир же струна икките хатыланар маны. Иккили струна. Очоҕо звук более богатый, онно насыщенный курдук болар. Э, отону оонньуурга хим бир принципа бирде холобура. Принципа бир ол 12 струналаахха. Эрэри ону биир тарбаҕына икки струнаны баттыахха наада. Баттыахха наада. Э, учук бисе мен наада курдук эбитче. Онтон ити сетте струналаах атса бар диэри. Онтон онну ми хайдах? Сетте струналаахха өссө биир суон хоҕус струна, өссө эмис струна эбиллэн биэрэр манна. Онон онно эбии баас оонньуохха кэргитэр курдук. Эбии били иһиллиитин арыйдааны киэргэтэн биэрэллэр. Оччоҕо биир гитараҕа оонньуурга хатыыр киһи уже икки гитараны биир гитараҕа оонньуон өп болор онно. Бас гитара онно ритм гитараны акустиканы оонньуон. Ээ, өссө бас гитара, ритм гитара. О, ити электрогитаралар араастаахтар. Ону ол кинилэр ити иһиллиилэринэн уратылаахтар да? Бас диэн олор арыый суон курдук. Сон, сон струналардаах, лааттара улахан. Онно киһи манныккынан оонньуур. Онно грива уһун буолар. Бас гитара. Онно түөрт струналаах, түөрт бу түөрт струналар бар, сон струналар. Аха, биһиэхэ көрөөччүбүт эрийдэһэп истиэхэйин. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Баһалста хаҥар истэбит. Баһалста Ыйыт. Мин Сатанай Еремейтан вопростаахпын. Гитараҕа оонньуур быдан чэпчэкиний һэп гитара араас-араас буолар дии. Уонна ханна үөрэтэр диэн Дьокуускай бакка дуу, ханнык эрэ дойдуга дуу уонна ити үөрэттэргит харчылаах дуу эбэтэр босхо дуу уонна өссө биир боппуруоһум буоллаҕына телефоҥҥут баһаалыста этиэххит дуо диэн. Сөп, аха. Өйдөөтүбүт, аха, махтанабын. Дьэ, ханнык гитараҕа хаччылаах туһуох туу, оны түлүпүөҥҥүт диэтэ дьэ. Отон гитара пиккылы икки арастаах, бу боростой шестиструнная гитара. Бу, бу тутан олорорум акустическай дэнэр. Акустическай диэн грива синньигэс. Илиигэр более удобный. Классическая гитара диэн бар. Арый эмис соҕус маннык. Онно уже би тарбаҕын тиийэ хоҕона удобный арый ыарахан оҕус буолла. Акустика хаамай үөрэтээһиҥҥэ чэпчэки. Саҕалыыр киһиэхэ хаамай табыгастаах да. Аха, хөп уна хаччылаах тудьата уна төлөпүөҥҥүтүн түргэнник этаҕын. Та ол боппуруоһу бастаан телефоммун этим дии. Аҕыс тоҕус алта он биир, 868, 612, 613. Онтон ол тугун расписание эйин диэни эрийдэхпитинэ этиэхпит. Чопчулаан. Аха, чопчулаан этиэхпит. Аха. Сөп дьэ бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥит ыалдьыттаабыккытыгар, оонньоон иһитиннэрбиккитигэр махтанабын. Эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги это биэриибитин кытта ысымыс оонньуубут эмиэ түмүктэннэ. Бүгүҥҥү таабырын сыып таас оройдоох, үрүҥ көмүс үрүмэлээх, кыһыл көмүс оттолоох диэн этэ. Онтон сөптөөх хоруй хатыҥ. Кыайыылааҕынан буолла Петрова Сардаана, кини Нам улууһуттан сылдьар. Билайын абонена биэһин биир, төрдөн үс диэнинэн бүтэр. Онтон кыайыылаах Петрова Сарданаҕа «Вкусная шкатулка рецептов» сурунаал саҥа нүөмэрин уонна «Саха стиль» ювелирнай маҕаһыынтан биир тыһыынча суумалаах сертификаты бэлэх быһыытынан ыытыахпыт. Бу маҕаһыыҥҥа эһиги ыһыахха уонна мааныга кэтэр саха симэҕин чэпчэтиилээх сакаастаан оҥотторуоххутун сөп. Онтон бүгүҥҥү биэриибитин бу Еремей уонна Дьулус композицияларынан түмүктүөхайын күндү көрөөччүлэрбит көрсүөххэ диэри. Thank you.